Poetry, painting the world with words. The silent Shakespeare. Poetic simplicity. Silent words. Mosadi wa ka wa mmele wa Bathsheba, mosadi wa ka wa boikokobetso jwa Naomi, mosadi wa ka wa boitshepo jwa Esther, mosadi wa ka wa lerato la Modimo la go rata le go ratega bjalo ka Jesu, mosadi wa ka wa merapelo ya Hanna, mosadi wa ka wa bobotse jwa Sara, mosadi wa ka wa go obamela bjalo ka Maria, mosadi wa ka wa kwelo bohloko ya Debora, go naganela le go thušana le setšhaba sa Morena Jesu Kriste, mosadi wa ka wa phedišano ya Abigail, mosadi wa ka wa bohlale le tsebo ya lentšu la Modimo, mosadi wa ka wa dimelo le maitshwaro a moya o mokgethwa.